kwesisithuba ke sawuphakamisa izithethi bezithathu uMeslane family sithethisa kwabo Mr Ngeno njengesithethi selali zenzile family njengesithethi sakulonina zawuza ngaphambili ke zonke Andibonise. Amen. Uphathi inkqubo abefundisi wonke umuntu okhoyo apha ngelihle igama lenkosi yethu uJesu. Amen. Mna ke ndimela ikowabo. Udadewethu ebesiya phaa ekhaya. Phaa ekhaya xa fikile fike mhlawumbi kukho into noko efuna uba mayisonjulule afika ayisombulula angachithi. Zangafika futhi uthinde thithele nosibani zangafika lila futhi pha besiya nje ngoxa konwatyiwe athini engabethwanga thetha ukuthi ndimela apha nakunyana amodini okay baba hayi ke sebulisa isitaba mncinci eneneni sishiwe mdado bawo umuntu obelulutho pha kwaMeslane njengoba seshilo uba ukazi ufuma sibani oba ngabasini imicimbi ke sifuna uluvo lwabantu bonke basekhaya abekhona udado bawo asincedise kakhulu ibe nesisombululo lonto sokuba siyithetha ebephethwe kakuhle emzini wakhe njengoba sekutshiwo ebengengomuntu ofika mhlambi fike exabeni ephaya uombi mhlambi ke isimtye inkomo no ebengumuntu obephethwe kakuhle emzini wakhe engazange afike kukubi pha ekhaya simhlambi siqule lathi size apha emanqabeni kukudado bawo ekhathazekile silahlekelwe mdado bawo kakhulu ushisa isikhewu pha kwaMeslane ndithi noba mhlambi nami ndinengxaki ndimchwechwe lapha ndifika pha kwakhe xa kukho into engahambi kakuhle mhlawumbi apha kum ndizova uluvo lakhe umathangane ndiphume apha ndonwabile endicebisile kuloo nto sukuba indixakile ngelo xesha sithi makaphumle ngoxolo uMakrila umzamo omhle uzamile ugqatso ulufezile. Ndizawuthethela isithethi sakulo mama ke amangqosini lewili umzala besiya pha ekhaya umzala bengumama othule kakhulu umama ohlala encumile umama othethela phansi othonge ebhesi umama ongenasiphithiphithi ubuthi sokumbalisela ngengxabano eninayo akazokwazi uba athi mzala makwenze kanje osathi mzala uphelele ke apho makahambe kakuhle Makrila sohlala simthanda. Mandizibulisele ke kumphathi wohlelo. Mna kuthiwa mandithethe ngokwelali. Apha elalini
uMambambo ebesisibonelo esihle ngoba njengoba silapha elalini sibona konke sazi konke. Yes. uMambamba umyenakhe intangami ibinhle kakhulu ifana nonina kodwa uMambamba uye wahlala wanyamezela. Sibona umama onyamezeleyo wahlala emzini wakhe. Enye into singayiphawulayo siyilali ukulandela kwakhe uninazala kweli bandla nilibonayo. Walandela uninazala wancanca inkolo ka esincede thina elalini iyasinceda uba abantwana bethu bayabaleka baye kwinkolo noba yeyiphi ekhoyo. Iyasinceda ke thina abantu belali sizala abantwana ngoba noko yenza ulungelelwana kubantwana bethu. Enye ke into endingayibalula ngoMambamba ebekhuthele kakhulu uba uya ekulimeni. uMambamba ebehamba